Эфиргэ тахсан эрэбит. Дьэ, сырданан күндү көрөөччүлэрбит, айар кыһа, кинигэ кыһатын инстаграмы сурутааччылара, ааҕааччыларбыт, бүгүн биһиги бу кулун 9 күнүгэр маннык бэлиэ үчүгэй күҥҥэ бырааһынньык кэнниттэн Иванова Акулина Михайловна Хотойук Айгыына диэн суруйааччыны кытары көрсүбүт тэрийэн эрэбит. Онтон буоларын курдук хас биирдии буоларын курдук сарсыардааҥҥы чэй. Бүгүн биһиэхэ ыалдьыттар кэлэн олороллор. Оттон Акулина Михайловна Иванованы биһиги Тэпсиллибит сибэкки диэн кинигэнэн билэбит. Бу кинигэни бүгүн оттон бу кинигэ тула кэпсэтии буолуоҕа. Сүрдээх дириҥ ис хоһоонноох, киһини элбэххэ толкуйдатар кинигэ. Уонна оттон билигин ыалдьыттарбытын кытары баһаалыста билсиэххэйиҥ. Хас биирдиигититтэн билигин камераны тутуҥ. Хайын, дорооболорун, баһаалыста бэйэҕитин билиһиннэриҥ, кимнээх кэлэн олороллорун. Дорооболорун. Мин Любовь Афанасьевна Каратаева диэммин. Бэйэм учууталбын. 36 нүмердээх оскуолаҕа педагог дополнительного образования диэн үлэлиибин. Тойуксуппун. Бу Айгынаны кытары дьэ бу диэн этнофолк бөлөхпүн кытары кини биһиэхэ суруналыыс курдук сылдьан үлэлиир, биһини сырдатар. Ол иһин мин олус диэн ытыктааммын, убастааммын кэллим. Күндү истээччилэргэ көрөр дьоҥҥор дорооболорум. Мин Иванова Розалия бэйэм идэбинэн бэйэм идэбинэн педагог-психологпын. Билигин былаана бу билиҥҥи үйэҕэ уларыйаммын уже самозанятый буолан бэйэм бэйэбэр үлэлиибин сөбүлүүбүн. Дорооболорум. Мин Акулина Михайловна одноклассницабын, подругабын. Биир Уус Алдан кэккэм биирдэрдээхпит. Үтүө күнүнэн Августина Хабарова биир союзтаахпыт. Үтүө күнүнэн мин Максимова Альбина Ариановна диэммин. Мин Айгыынаны 5 хас сыл буолла буолуо Үйэ журналга тахсыбытым Хаҥалас улууһугар Эркээйи культура киинигэр үлэлии сылдьаммыт дириэктэринэн үлэлээбитим онно Тиит-Арыы нэһилиэгэр онно билсибитим. Сахабыт Республикатын суруйааччыларын союһун чилиэнэ, кинигэ ааптара, айар үлэ кыһатыгар тахсыбыт кинигэ ааптара. Оннуттан бастаан оттон буоларын курдук хантан ханна, кимтэн кииннээх уонна хайдах айар үлэҕэ кэлбитин туһунан истиэххэйиҥ. Үмит үтүө күнүнэн бар дьону сандал сааскы бырааһынньыгынан үтүө кэрэ мааны кыргыттарым, дьүөгэлэрим, учууталларым билэр аймах дьоннорум. Бу сандал сааскы күҥҥэ бырааһынньык кэнниттэн түмсүүгэ бу кэпсээннэрим бастакы кинигэтэ Тэпсиллибит сибэкки күн сирин көрбүтэ ааспыт сылга. Бу кинигэ тула дьэ бүгүн кэпсэтиэхпит. Сүрдээх элбэх кинигэм тахсыбытын кэннэ кинигэбин ылан аахпыттар биһирээбиттэрин биллэрбиттэрэ. Наһаа үчүгэй санаалары кэлбиттэрэ кинигэ туһунан, кинигэ геройдарын туһунан. Соһуйуом иһин үгүс киһи ытыы-ытыы аахтыбыт диэбиттэрэ баар. Ити отзывтары мин барытын бассаапта мунньан испитим. Бу кинигэ туохтан төрүттэнэн туохтан төрүттэнэн таҕыста туох сыалы-соругу этэрий диэн элбэх киһи ыйытыкка киирбит буолуохтаах. Онуоха туран этиэм этэ, наһаа элбэхтик санаабытым бу кинигэ таһаарарбар. Кэпсээннэрим бастакы тахсыыта буолла. Дьэ, ол иһин буоллаҕына Кэпсээн диэн бу проза жанра биир уустук көрүҥэ. Кини кылгас гынан баран, хадра хорох дьон сэһэн уонна роман уустук диэн өйдүүллэр гынан баран, тэттик кылгас кэпсээн эмиэ суруйарга наһаа уустук. Бу кэпсээн сюжета түргэн-түргэнник кини арылла охсон, геройдарын арыйа охсон, герой өйүн-санаатын, тылын-өһүн бу ааҕааччыга тиэрдэ охсуу ньымата, суруллар формата, маны ааптар хайдах туһанарыттан, хайдах ньыманы туттан суруйарыттан ааҕааччыга ааҕааччы уйулҕатын хамсатар дуу, хамсаппат дуу, ааҕааччыны арыйар дуу, арыйбат дуу, ааҕааччы бу түгэни, бу кэпсээн тутулун ылыныа дуу, ылынымыа дуу диэн бу биһиги суруйааччылар суруйарбытыгар наһаа элбэх санаа, наһаа элбэх толкуй киирэр. Бу кинигэлэр бэҕэһээ бу кэпсээннэрим бэҕэһээ суруллубут буолбатахтар. Бу кэпсээннэрим суруллубуттара сүүрбэччэ сыл сырыттахтара дии. Бастаан өйгө-санааҕа, уйулҕаҕа сылдьаллар. Бэйэм олохпор барытын көрсүбүт түгэннэрим бу чахчы барыта баар буола сылдьыбыт дьоннор бааллар сорохторо. Ол иһин бу кинигэбин автобиографическай диэн ити хайаан да ааҕааччыларбар этэбин. Манна аҕыйах кэпсээн киирдэ. Саамай тоҕо аны киһи автобиографическай диэн. Ол аата мин тус олохпор бэйэм көрсөн ааспыт түгэннэрим. Бу дьоннору кытта алтыһан кэпсэтэн ааспыппын. Олору кэпсээн оҥороммун таҥыннаран, киэптээн, дьүһүннээн, амтаннаан биэрэммин Герой оҥортооммун кинигэ аата «Тэпсиллибит сибэкки» диэн таҕыста. Бастакы бэйэм ааттаабытым дьиҥинэн «Арай мин эбитим» диэн. «Арай мин» диэн ыйытык тура биэрэ сатаабытым аҕааччыга. Кинигэ уопсайынан тоҕо сурулларый? Кинигэни киһи тоҕо ааҕарый? Киһи толкуйдаары, тугу эрэ ырытаары, эбэтэр саҥаны билээри, тылы-өһү ырыта, ырытарга үөрэнээри диэн. Онон булана хас биирдии суруйааччы кинигэтэ эһиги долбуургутугар, эһиги библиотекаҕытыгар баар буоллаҕына, хайаан да эһиэхэ бу эһиги уйулҕаҕытыгар хайаан да тугу эрэ биэрэр. Уонна оттон биир олох саамай улахан баҕам кинигэ сурулуннаҕына мин кинигэм, тус бэйэм кинигэм дьылҕаларыгар долгуйарым диэн кинигэм суруллан баран быыл буолан долбуурга сыппатар ханнык диэн. Ол аата бэйэтин ааҕааччытын буллар диэн үһү. Ааҕааччы маны биирдэ эрэ ааҕан испэккэ, ханна баҕар кинигэ биирдэ аахтан да өйдөммөт суолталаах үһү. Ол иһин кини кинигэ. Аныгыскы ыйга дуу, эбэтэр ханнык эрэ түгэҥҥэ дуу, эбэтэр бэйэн наллаан, бэйэн уйулҕаан ханнык эрэ эйгэҕэ олорон иккистээн ааҕан көр. Төччөҕүнэ отой уратытык арыллыан сөп. Баҕар билигин эн өйдүөн суоҕа. Дьэ бу тугу суруйбутуй? Аата сүрүн мин манныгы суруйбаппын. Кыбыстыам этэ, бэйэм олохпун маннык аата бу көстүүгэ дьоҥҥо-сэргэҕэ таһаардахпыный диэн. Ол гынан баран туох диэн баар? Эн дьоҥҥо бэйэҕин холобур обществоҕа таһаарабыт дии. Дьэ хайдах симэнэн таҥнан оҥостон тылгын-өскүн хайдах бэлэмнээн таһаараҕыный? Син биир ол курдук. Дьоҥҥо тахсаргар киэргэнэҕин, хайыгын арбаллан баран ол дьиэтээҕин таҥаскынан тахпаккын дии. Оннук курдук сөп. Хас биирдии суруйааччы кинигэтин сууйан-тараан, киэргэтэн, ааҕааччыны өйдөөн-санаан олорон таһаарар, суруйар. Сөп. Ол иһин бу кинигэбин мин олох тус бэйэм төрөппүт, адьас бэйэм сүрэхпиттэн сүрэх, сүрэҕим кэрчигин таһаарбыт түгэннэрим барыта буолбута, барыта этэргит курдук ол бэйэм даҕаны билигин аахтахпына уйадыйабын, хараҕым уута тахсар. Ити наһаа дьикти, мин итини бэлиэтии көрбүтүм. Тоҕо диэтэгин ол дьиҥнээхтии эрэ бэйэм аһарбыт түгэним буолбакка, бу киһи бэйэтин олоҕун кэрчигин, ыарахан түгэнэ буоллун, үөрүүлээх түгэнэ буоллун, хайаан даҕаны анализтана үөрэниэхтээх. Бу тоҕо маннык түгэн миэхэ буолла диэн. Тоҕо бу оҕом дуу, дьүөгэм дуу, кимим эрэ тоҕо маннык түгэҥҥэ киирдэ таҕыста диэн үһү. Ол оннук бу кэрэ аҥардар кэрэ дьүөгэлэрбэр, кыргыттарбар, бэйэм саастыы кыргыттарбар сүбэ буоллун диэн, сүбэ быһыытынан көрүҥнээммин таһаара сатаатым. Бу ыстайы кэпсээннэр. Манна кэпсээннэргэ араас тиэмэ барыта тыытыллар дии. Холобура, дьахтар эр киһи сыһыана, ыал буолан олоруу, оҕо да иитиитэ, оҕону кытары хайдах уопсай тылы булан, кини уйулҕатын өйдөөн. Ону холобура уонна айар дьоҥҥо аналлаах кэпсээн эмиэ баар, кыраһа диэн дии. Онон бэрээдэгинэн баран истэхпитинэ, холобура бу бастаан. Олох үлтүркэйдэрэ диэн оттон бэйэҕит автобиографическай буолара биллэр, чуолкайдык көстөр дии. Онтон салгыы ити холобура бу кэпсээннэр алгыстаах ардах, тапталы билиэх, тоҕо, күндү таммах, албыннатыы, тэпсилибит сибэкки кыраһа диэн атын онтон боруоста маннык өйтөн таххыбыт кэпсээннэр курдуктар дии айыллыбыт. Бу эмиэ барыта эһиги олоххутуттан Барыта. быһа тардыллар буоллаҕа дии. Барыта буолбут түгэннэр. Ону ти ыйытыахпын баҕарабын холобура биһиэхэ дьахтар эрэ наар эр киһиттэн атаҕастанан олорор диэн маннык өйдөбүл баар дии обществоҕа. Онтон эр киһи эмиэ бу куһаҕан дьахтарга түбэһэн сурума суолуннара эмиэ баар эбит. Бу кэпсээнтэн киһи көрөн ааҕан билэр. Ону ити кэпсээн туһунан туохха олоҕуран суруллубут кэпсээний уонна итиннэ тугу этиэтигдий дьоҥҥо, эр дьоҥҥо. Биһиэхэ манна көрөөччүлэр эр дьоннор эмиэ көрөллөр. Уонна ыйытыылаах буоллаххытына баһаалыста манна суруйун, мин ааҕаммын Айгынаҕа диэҕим. Албыннатыы диэн. Аһа, албыннатыы. Аата албыннатыы диэн. Албыннатыы диэн тыл суолтата тугуй? Хас биирдии кэрчик ааҕар кэпсээннэргитигэр аатын көрөр буолуҥ. Албыннатыы. Дьэ киһи туохха баар албыннатыан сөп. Баҕар кэргэн эр киһи дьахтар сыһыаныгар албыннатыаххын сөп, оҕоҕор албыннатыаххын сөп, туора киһиэхэ харчыгар үпкэр дуу албыннатыаххын сөп. Ол гынан баран бу манна уйулҕа албыннатыыта. Сөп. Бу кэпсээни суруйарбар наһаа ыарахан этэ. Быраатым, бииргэ төрөөбүт быраатым дьылҕата бу суруллар. Ону саамай кыра уолбут, бииргэ төрөөбүттэр алтыа этибит. Уус Алдан Бээрийэтиттэн Бээрийэтигэр төрөөбүтүм. Бээрийэтиттэн төрүттээхпин. Бары Бээрийэҕэ төрөөтөхпүт дии. Бу быраатым саамай кыра уол. Ол гынан баран мин бэйэм туспа иитиллибит буолан бииргэ төрөөбүттэрбин кытта иитиллибэтэҕим. Ол эйгэтэ туспа иитиллии эйгэтэ эмиэ олох ураты. Ол туһунан эмиэ ити иккис таххар кинигэбэр киириэҕэ, сырдатыаҕым. Онно эмиэ олох туспа уйулҕа, өй-санаа таарыллар. Онтон манна буоллаҕына, бу наһаа ыарахан түгэн буолан ааспыта. Ону барытын толору суруйбатаҕым. Кэпсээн аата кэпсээн, кэрчик формалаах кылгас буолар, ол иһин буоллаҕына саамай уйадыйбыт, аймаммыт түгэммин. Кини буоллаҕына бүөрүн тымнытан искэн буолан хаалбыта. Уонна олох тиһэх күннэригэр балыыһалар, быраастар аккаастаабыттарын кэннэ мин диэбэр киирбитэ. Дьэ ол сытан миэхэ ый курдук сыппыта, ол сытар түгэнигэр мин бэйэм эмиийдэтэ сылдьар кыра кыыһым эмиийдээх оҕо этэ. Икки кыра уолларым олох бытырыыстар, иккилээх, үстээх оҕолор, ону үс кыра оҕолоох сылдьаммын, өссө бу искэн буолбут ыарыылаах бырааппын сытар киһини, ыарахан ыарыылаах киһини ыарыыбар наһаа ыарахан кыра оҕолоох. Аны кэргэнин өйөспөт, өйдөөбөт, ити балаһыанньаны өйдөөбөт буоллаҕына өссө хас да төгүл бүк ыарахан буоллаадьы. Онно сытам, онно сылдьаммын, турукка сылдьаммын быраатым бу сытар балаһыанньатын оҥоһон этим. Уонна кини хайдах бу дьылҕаҕа кэлбитэ ити барыта чахчы суруллар. Албыннатыы диэн кини наһаа үчүгэй кыыһы билиһиннэрдим дуу дьүмүн билиһиннэрбитим бэйэм, тус бэйэбинэн билиһиннэрбитим. Билэр кыыспын, эдэр кини кытары бараһаспыт этэ. Ону наһаа сөбүлүү көрбүт, ону бэйэтэ ыйыппытым, ити кыыһы сөбүлээтин, haa, дии сөбүлээтим ээ диир. Ону буолла мин ол кыыспар эмиэ этэбин, бу быраатым эйигин сөбүлээбит, эн туох дьиэний диэн, ону бэйэбэр мин суорумньу курдук хайыыбын, ону аһа мин эмиэ сөбүлээтим диэн. Үчүгэй баата кыыс ибик баата кэппитэ, билиһиннэртээбитим, үчүгэй баата бэйэлэрэ салгыы билсибиттэрэ уонна ыал буолбуттара. Дьэ мин эрэммитим, үчүгэй кыыска түбэстим, быраат соҕотох бырааппын, онон көрүү-истии харайыа диэн. Олох ол гынан баран олох бэйэтин түгэннэрин атыннык уурар. Хомойуох иһин быраатым наһаа сэмэй, аһара сэмэй этэ. Олох табахтаабат да испэт даҕаны, олох ханна даҕаны сылдьыбат, дьиэтэ-уота үлэтэ. Ол сылдьан бу бу кэпсээҥҥэ сурулларын курдук оҕолоноллор. Кыыс наһаа аттаах, кыра кыһалҕа буолун да ийэтигэр сүүрэ турар. Ону быраатым барахсан барытын тулуйан, бу үлүгэр ыарыыны тулуйан, миэхэ тугу да эппэтэҕэ. Мин ол билбэккэ хаалбытым, ол түһэх биир үтүө күн сүтэрэн бистим. Арай кийиит кыыс кэллэ, ол кыыһым онно этэр, эһиэхэ кэлбэтэҕэ дуу бырааппын ыйытар. Суох, ханна барбытай? Докумуон ситиһии баран баран сүтэн хаалла. Бүгүн үһүс күнэ диир. Испэт да аһаабат таптаабат киһи үс күн сүтэрэ диэн наһаа ынырык диэн. Ону мин сразу эрэйдим уонна тоҕо эрэ сразу балыыһаларга эрийбитим. Олох сылдан балыыһаларым барытын эрийэммин, хирургическайтан булбутум, уонна ол киэһэ эмийдээх ол быраҕаммын, ол киэһэ тиийэммин бырааһы көрсөн ыйбытым. Уже бүппүт диэн. Искэн улаатан уже метастаз буолан суолга охто сытарын ити кэнники дьонно кэпсээбиттэрэ. Сайылыкка суолга үлэлии сылдьар этэ. Наһаа ыалдьан ыарыыта күүскэ приступуран киирэн ыксаан балыыһаҕа баран иһэн суолгуттан хаалбыт сайын благо что Ону буолла ол сайылык дьонноро эмиэ Бороҕоҥҥо Сантырга баран иһэннэр булан ыланна былааҕа киллэрбиттэр. Телефона суох, тугу да суох кимиэхэ да кыайан биллэрээхтээбэтэ, ордук көрдөөммүн буламмын, аатынан буламмын ол түгэҥҥэ наһаа ыарахан этэ. Ону эдэр киһи сүрбүстээх үһү бөтүдүн толбакка эрэ сылдьан барбыта, дойдуттан ааһан сүрбүстээх эрэ эдэр киһи эдэр киһи өйө-санаата дии төһөлөөх буолуохха тардыһыылаах буолуой дии. Атын кыыска, атын үтүө киһиэхэ түбэспитэ буолуо инник дьылҕаланыы этэ дуо диэн. Ини бартын саныыгын, ини бартын толкуйдаан ыртан көрөҕүн. Ол иһин буоллаҕына этиэм этэ, эдэр уолаттар сэмэй баҕайы наһаа үчүгэй уолаттардаахпыт, саха уолаттара бааллар. Олору кыргыттар маннык сэнии көрүмэн, саҥата-иҥэтэ суох диэн туохтааман сэнээмэн, кыратык маннык тэйитимэн, үчүгэй баҕайытык бодоруһун, үчүгэй баҕайытык кэпсэтин киһи уйулҕата хаһан баҕар арыллар, үчүгэйдик кэпсэттэххэ сөп. Олох бүтэй, олох сабыылаах киһи диэн суох сөп. Онон булан бу кэпсээнэ албыннатыы диэн аата буоллаҕына, кини наһаа үчүгэй олоххо баҕарбыта, ыал аҕата буолуон, оҕо төрөтөн, сүбэ кэргэнинэн олоруон баҕарбыта, ол гынан дуката оннукта буолбата үһү. Бу олох албыннатыыта диэн. Биллэн турар, киһиэхэ үксүгэр баҕарбыппыт курдук буолбат. Ол гынан баран, киһи бэйэтэ ол баҕарарыгар туруулаһыахтаах. Онно туруулаһарга дьулуур баар буолуохтаах. Кэпсээн киһи кырдьык ааҕын олох уйадыйар, ытыыр кэпсээн ити. Онтон уонна ти итини өссө ити оҕо уонна төрөппүт сыһыаннарын туһунан эмиэ наһаа үчүгэй кэпсээннэр бааллар. Киһи эмиэ олох ытыы ааҕар кэпсээннэрэ, холобура ити сааҕа дэҥнэммит оҕо уонна оттон ийэтэ күүһүнэн көһөрөн сиргэ тахсан эр киһини талан көһөн баран баран оҕото эмиэ суорума суоламмыт кэпсээннэрэ бааллар. Ити кэпсээннэр тустарынан эмиэ баһаалыста 96-тан суруйбуккутун, онно эмиэ дьиҥнээх олохтон Ити тоҕоонус хасылларга 2 тыһыынча хасыллаахха ити улахан сааҕа дэҥни оҕо сааҕа дэҥни таххыбыта усулданна ити түгэҥҥэ улахан уолум доҕоро ити дэҥнэни аһытар ону оҕом олох барыта итинник этэ итиннэ туохтан уларытыы маннык эбэн киллэрии сюжет суох ити олох хайдах ити түгэҥҥэ буолбута арай итиннэ сюжет буолар ити уолум аах куобахтыы баран табаарыһынан баран иһэннэр били оҕо дэннэммитин кэннэ табаарыһыгар сүүрэн тиийэн айманныбыта ити сюжет ити ойууланыы образтааһын сюжета эбиллибитэ уонна барыта дьиҥ хайдах баарына мин ол түгэҥҥэ ити миэстэҕэ биллэн турар суох этим ол гынан баран били билбэтим то бу суруйааччы буолар тугум дьоҕурум буолуо ити уонна уйулҕам этэринэн ити сааҕа дэҥнэнии туох төрүөттэн буолбута итиннэ төрүөтү толкуйдааһын диэн ди буоларыгар ити төрүөтү оҕолор кэпсэтиилэрин маннык буолуон сөп диэн сөп онно ити кэпсэппит оҕолор ити сааҕа дэҥнэммит оҕо уонна ити саанан ыппыт оҕо дьиэ кэргэттэрин туруга итинник этэ сөп манна буоллаҕына таарыллар саамай улахан кыһалҕа ити актуальнай проблема билигин даҕаны баар аҕата суох улааппыт оҕо дьылҕата. Аҕата суох улаатар оҕо өйө-санаата, уйулҕата дьиэ кэргэнигэр, тэлгэһэҕэ оонньууругар, оскуолаҕа кэлиитигэр барытыгар барыта оруолу оонньуур. Мин бэйэм тыыннаах төрөппүттэрдээх этим гынан баран, ийэм икки дьиэ улааппытым, иитиллибитим. Онно мин бу туругу барытын билбитим. Ийэлээх аҕалаах оҕолорбун хамсыырар этим. Мин ийэлээх буоламмын ийээ диэхпин, аҕалаах буолан аҕаа диэхпин наһаа баҕарар этим. Хас киэһэ аайы дэлэҕэ айманыам да. Ийэм аҕам баалларын билэбин уонна кинилэр мин аттыбар суохтарыттан оҕо уйулҕата наһаа улахан охсууну ылар итиннэ. Ону бу аҕата суох улаатан эрэр сааһын ситэн эрэр ситэ илик оҕо, сокуоннай сааһын ситэ илик оҕо уйулҕата наһаа чараас. Оҕолор ону билбэккэлэр алҕас тылларын оҕо аата оҕоллаан билбэттэр ол гынан баран маннык сытыытык этэннэр оҕону сүһүрдэн, оҕо уйулҕатын бааһырдан төрөппүт улахан да дьон ону билбэттэр. Сорохтор өйдүүр да оҥоруохтарын сөп, сорохтор алҕас оҥоруохтарын сөп. Оҕо онно хас биирдии түгэнэ били өстүөкүлэ курдук оҕо уйулҕата аннанан иһэр. Ону бу ити түгэҥҥэ оҕолор куобахтыы баран сахтан дии таххабыт диэн. Эн аҕаҥ суох, онон эн ыппаккын диэн. Бу төһөлөөх наһаа наркы итии оҕоҕо. Ол аата тугуй мин аҕата суох буоллахпына аҕаттан тугуй мин бу оҕолорго тэҥҥэ бииргэ дьыбаппын, кинилэр курдук кэпсэппэппин, кинилэр курдук бу наһаа баҕарар дии бу саанан ытан көрүөн, эр киһи буоллаҕа дии, эр киһитин тыына киирэр. Онон буоллаҕына аҕалаах оҕолор олох дьоллоро. Уолаттардаах аҕалар уолаттаргытын наһаа үчүгдүк иитин, таптаан, кинилэри тэйитимэн, кинилэри кытта бииргэ буолун диэн. Төрөппүт оҕону кытта сыһыанныгын бу манна иитии саамай актуальнай боппуруоһу диэн көтөҕө сатаабытым сөп. Итиннэ төрөппүттэр наһаа аймаммыппыт, бары даҕаны ким да оҕото буолара биллибэт этэ, ол буолан наһаа элбэх олох этэргэ хас итибиттэн киэһэ аймахан таххыбыта уонна киэһэ хойуккааҥҥы дылы ити отделга туран муучу буолан эн оҕом дуу, кини оҕото дуу, мин оҕом дуу диэн. Иннэ төрөппүккэ бары наһаа охсуллубуппут. Ыарахан баҕайы этэ. Онтон дьэ билбиппит ол хата диэн маны көсөнө оттон били киһи хата диэн ол үөрүүм диэн буолбатах хата таҥара мин оҕобун быыһаабыт диэн дии дэҥнэмэккэ кэллэ диэн ити биир түгэн оскуолалар төрөппүттэр кытыларыгар остуол тэрийэн төгүрүк остуол тэрийэн кэпсэтии таһааран хайаан да таарыйыахха наада Билигин бу сүбэ биэрис үйэҕэ олороммут наһаа сайынныбыт, дьабара барыта ас-таҥас баар, хаччы үп баар курдук сөп. Оҕо бут кыахтаах, мааны да мааны таҥастаах үөрэтэ ыытабыт гынан баран, оҕо оскуолаҕа дьиэтиттэн тахсан баран оскуолаҕа тиийэр дылы, оскуолаҕа тиийэн уонна обществоҕа тахсан кини хайдах быһыылаах-майгылаах сылдьарый, доҕотторун кытта хайдах сыһыаннааҕый, оҕо обществоҕа доҕотторун кытта сыһыанын бу актуальнай боппуруоһуну көтөҕөн кэпсэтии таһаарыахтаах оҕолор икки ардыларыгар. Оҕо туох диэн төрөппүт буолна оҕо оскуолаҕа барда оскуола ииттин диир. Оннук буолбата төрөппүт оҕоҕун оскуолаҕа булун, обществоҕа булун төрөппүт хаһан да оҕоҕун бэйэн иитиэхтээххин. Төрөппүт оҕоҕун төрөттүн, эн бэйэн иитиэхтээххин. Кимиэхэ да сэлээннээмэ детсад оскуолаҕа сэлээннээмэ. Барытын билсэ сырыт, барытын көрө сырыт, оҕон тугу үөрэнэр, тугу дьарыктанар, маны сөбүлүүр төһө билээбэт дуу, кимнээҕи кытта доҕордоһор, тоҕо бу кинилэри кытта доҕордоһор билиэххэ наада. Иккис түгэн буоллаҕына, дьахтар киһи бастакы олоҕо хатаммата, иккис олоҕо хатаммата, дьахтар киһи айылҕатынан, аналынан ыал буола сатыыр. Ону киһи баалыыра, киһи кыбыстара туох да буол. Мин дьахтар буолан тураммын билигин иккис олохтоохпун. Бэйэм баҕаран, бэйэм талан, хайаан да миэхэ аттыбар эр киһи хахха дугда хахха буолар киһи эр киһи баар буолуохтаах диэн. Иккис олохпор ол оннук дугда хахха буолар киһибин буламмын билигин үөрэ сылдьабын. Миэхэ ол айар үлэбэр да көмөлөһөр. Дьахтар киһи хайаан даҕаны эр киһи баар буолуохтаах. Ол гынан баран эн дьахтары кытта билистин, бука диэн эн кинини өйөө. Оҕолордоох була ол оҕолорун таптаа диэн. Оннук эрэ киһини буллаххытына бука диэн ыал буолаһыта. Мин бу дьүөгэм этэ олох чугас дьүөгэм, кини бэйэтэ тылбаар. Кимите Тэпсэлии сибэкки. Киирэбит киирдибит Тэпсэлии сибэкки. Эмиэ аатыгар баар. Тэпсиллии уонна сибэкки. Бу тыллары холур ырытан суолталаан көрдөххүтүнэ сибэкки диэн сибэкки, айылҕа биэрбит кэрэтэ. Онтон тэпсиллии диэн холур ураты дии. Сибэкки диэн кэрэ, намчы наһаа үчүгэй кэрэ сибэкки диэн. Ото тэпсиллии диэн бу уже нууччалыы такой негатив тэпсиллии уонна сибэкки. Эбэтэр атытыран аа сибэкки тэпсиллибит аа сибэкки тэпсэн макимер ааспыт ол туһунан быһылаах диэн. Дьиҥэр оннук буолбатах хас биирдии кэпсээннэр ис хоһоонун суолтатын бу кэпсээн аатыгар биэрэ сатаатым сөп. Киһи ааҕааччы көрөөт даҕаны бу тэпсиллии сиргэ тугу эппитий диэн киирэн ааҕан баран уонна онно ти этэ сатаатым төрөппүт оҕо сыһыана эмиэ. Манна төрөппүт кыайан оҕотун уйулҕатын истибэккэ бу оҕо маннык дьылҕаланна. Аны туран маннык дьылҕаҕа маннык диэн өйдөбүл нууччалыы эттэххэ стереотип баар сөп. Маннык дьылҕаҕа бэрээдэгэ суох мөкү оҕолор тиийэллэр диэн оннук буолбатах. Наһаа үчүгдүк үөрэхтээх, общественница, просто сэмэй оҕолору кытта наһаа үчүгдүк маннык биир тыл булан оҕолору сэргэхситэр маннык. тэрийэр кыахтаах үчүгэй кыыс олох оҕо эрдэҕиттэн, кыра эрдэҕиттэн хаама илигиттэн билбит оҕом. Ол оҕом ити тохсус кылааска тиэмэн мин дьылҕаланан хаалла, наһаа биллэн туран аймаммытым, итини кыайан ылымматаҕым. Наһаа өр ити өй-санаа сылдьыбыта миэхэ. Уонна ити олох сүүрбэччэ сыл сылдьан баран бу маннык хайаан даҕаны дьоҥҥо тахсыахтаах дьэн. Дьон маннык баарын өйдүөхтээх, билиэхтээх дьэн. Бу манна бу холобур ийэ киһи оҕотун оҕото этэ сатаабыт барымыахха диэн. Мин ону барабын сөбүлээбэппин эбэтэр миин хааллар диэн. Аны бу манна наһаа элбэх туохтаарыллар. Оччолорго буоллаҕына оскуолаҕа туох диэн уураах укаас таххар этэ. Төрөппүт оҕотун бэйэтин араарыахтаах диэн. Аны аһары буруосту маннык сөп. Ол иһин булана бу ийэ оҕотун кыыһын кыайан хаалларбатаҕа, олох илдьэ барбыта, сөбүлээбэтин үрдүнэн. Аны оҕо атын эйгэҕэ кэллэ. Атын оскуола, атын учууталлар, атын олох-дьаһах, олох атын эйгэ. Маны бу үчүгэй баттык бэйэтэ эйгэ туттан ити уолу кытта имбиссэрдэ. Бастакы тапталын эйгэтэ, аны ийэтин кытта сыһыана, аны ханныгар атын киһини кытта билсиэхтэн наһаа элбэх тугу бу оҕо бэйэтин сохто оҕо уйулҕата быкайдылар. Наһаа намчы сибикки курдук. Ол уйулҕаны тоҕо тэпсэн турар? Аны ким тэпсибитий? Ийэ киһи бэйэтэ. Бу наһаа ыарахан. Ийэ киһи бэйэтэ маннык сыһыан олох таһаарыман наада. Хайаан даҕаны кыыс оҕону истин кинини кытта билин кини тугу суох диэтэҕинэ суох тоҕо суоҕун эмиэ билэ сатаан дии. Ити тугу арыйа сатаабытым кыыс оҕо ийэ уонна кыыс оҕо сыһыаннарын уонна бу эйгэҕэ оннооҕор улахан киһи бэйэтэ кыайан киирбэт. Бу ситэ билбэтэх бу киһитин, хайдаҕын билбэтэх наһаа ынырыкчы. Буну билбэккэ эрэ үчүгэй бата бу дьахтар бэйэтин бу миигин таптаата бу эр киһи диэн баран барда тиийдэ. Эн бэйэҕин эрэ таптатар буолбатаххын. Мин оҕолоох чүөчэ эр киһиэхэ тиийэр буллахпына миигин эрэ буолбата мин оҕолорбун эмиэ ылаҕын. Биэс оҕолоох буол, алта оҕолоох буол. Барыларын таптыахтааххын, барыларын ылыахтааххын. Эбэтэр ол эйигин эрэ көрөр эр киһи буоллаҕына, бу дьиҥнээх эр киһи буолбатах. Маннык эр киһиттэн тэйиэххэ наада. Маннык баран эн олоххун оҥостубаккын. Ол иһин тоҕо биһи ийэлэр диэн буолабытый? Тоҕо биһиги дьахталлар сирдээҕи оруолбут итиннэ сытар. Саамай улахан оруол, маны ким да кыайбат биһиттэн атын. Биһи бэйэбит эрэ. Оҕолорбутун иитэбит, кыыспыт улааттаҕына кыыспыт уйулҕатын билиэхтээхпит, эр киһини кытта сыһыаммытын бэйэбит олохтуохтаахпыт. Ким да биһини сүбэлээбэт. Ким даҕаны биһиэхэ маннык инник гын, маннык гын диэн ыйан кэрдэн биэрбэт. Ол иһин этиллэр, олоххо тулуур, итиннэ ити эйгэҕэ киириигэ. Мин бэйэм эйгэҕэ киириэхпин наада, бэйэм эйгэбин оҥостуохпун наада. Ону таһынан, аны оҕолордоох да оҕолорум эйгэлэрин хас биирдиилэрин үс уоллаахпына үс уолун эйгэтин, икки уоллаахпына икки уолун эйгэтин барытын көрөн, билэн тураннар, эн бу маны олохтуохтааххын. Сыыһа тутуннубут, сыыһа өй-санаа олохсуйда, сыыһа бардыбыт, араһына дьылҕа буолуоччу. Ол иһин бу иккис кэпсээн тэпсиллибит сибэкки эмиэ наһаа актуальнай. Төрөппүт оҕону кытта сыһыана. Аны уопсастыба, оскуола эмиэ итини олох үчүгэйдик билбэт. Просто оскуола оҕолор кэлэллэр, оҕону үөрдэбит, роботтары үөрэтэ курдук, оҕо үөрэнэн бүттэ барыта дьиэлээтэ бүттэ, онтон уже атына туохтаан булбуппат диэн курдук. Ону булуо уохтаах диэн. Төһө да сайдыахха, ханнык да үйэ буолла, ханнык да кэм буоллун. Уйулҕа аата уйулҕа үйэ тухары хаалар. Кини сүтэн симэлийэн хаалбат. Олох эмиэ оннук. Олох сайдар диибит. Олох сайдар. Ол гынан баран олох сайбыт сайыннаҕына киһи уйулҕата, киһи эйгэтэ уларыйан хайаан барбат. Сорох олох сайыннаҕына уларыйдаҕына, сорох киһи эйгэтэ алдьаныан сөп диэн олуну этэ сатаатым. Онон ити кыраһа диэн айар дьоҥҥо аналлаах кэпсээн эмиэ баар. Итиннэ эмиэ наһаа актуальный тема таарыллыбыта дии. Ити кэпсээн туһунан эмиэ баҕалыыта. Айар үлэҕэ киирдэхпитинэ, дьэ билигин дэбигис баҕайытык айар үлэ, айар код диэн тыллары наһаа туттабыт. Айар үлэ диэн тугуй? Бу наһаа киэҥ суолталаах өйдөбүл. Айар үлэ диэн эн бу биир хоһоону суруйан таһаардын, биир ырыаны айан таһаардын дуу, эбэтэр бу кинигэ таһаардын, эбэтэр элбэх кинигэни, уонча кинигэни, отучча кинигэни таһаардын, дьэ мин айар үлэҕэ олохпун киирбит киһибин диэн этинэр эмиэ сыыһа дии саныыбын. Айар үлэнэн киһи кыайан оонньообот. Оонньоомон даҕаны. Айар үлэҕэ эн айар үлэҕэ хоһоонунан, ырынан ылсыбыт буоллаххына, ол да хоһоонньут буолан тураҕын. Эн тыл иччитин ылаҕын. Тыл сүрдээх иччилээх, тыл күүстээх. Ити мээнэ буолбатах. Аны билиҥҥи эйгэҕэ, бу билиҥҥи үйэбитигэр дьэ хоһоонньут диэн аа эн хоһоонньуккун эрэ дуо диэн курдук эмиэ этээччилэр бааллар үһү. Хоһоон, поэзия бу литература саамай улахан уонна саамай күүстээх көрүҥэ, жанра үһү. Онно туох киирэрий? Тылы, тылы кытта иһитимнээн, тылы кытта сааһылааҥҥын хоһоон таһаараҕын. Тыла суох хоһоон суох, тыла суох ырыа суох. Бытта. Ол иһин тоҕо хоһоон айабытый? Бу хоһоону ким эрэ аахтан эрэ диэн буолбакка, бу хоһооммут тыла-өһө хайдах ситимнэнэн, хайдах өрүллэн тахсыбытый? Ону олох болҕойон, боччумнаахтык киирэн олорон үлэлиэххэ наада. Бу Кыраһа диэн дьиҥнээхтии олорон ааспыт кыыс миэхэ ити хоһоонньуттарым бассаабынан түмсүүбэр киирбитэ. Сүрдээх үчүгэйдик бу бэйэтэ маннык Кыраһа диэн аатыламмыта. Кыраһа диэн тугуй эмиэ? Эмиэ бу Кыраһа диэн тыл суолтатынан көрөбүт. Кыраһа диэн наһаа үчүгэй, наҕыл, сылаас да сылаас бастакы хаар түһүүтэ. Кыраһа түстэҕинэ хайыырый? Харанан бүрүллэ сыппыт сир үп-үрүҥ сып-сырдык буолар. Оннук курдук киһитэ сып-сырдык, наһаа нарын, аккыйаҕа сибигинэйэн саҥарар. Олох киһи маннык аттыгар улаханнык саҥардаҕына куттаныах курдук, үрэл гынан хаалар курдук сөп. Били кыраһа тустан кынакына көтө алар дьэ, хаар оннук курдук этэ сөп. Наһаа үчүгэй кэрэ киһитэ. Дьэ, арай хоһоонньукпар өттөн биир киһи киирдэ аны Айгына менен түмсүүр киириэхпин баҕарабын киирэбин дуо диэн баатын бэйэтин кытта кэпсэттим. Тугу суруйаҕыный, хайдах суруйаҕыный диэн аны саҥа суруйан эрэбин, хоһоон суруйан эрэбин, маннык суруйабын, инньэ хоһооннобуттан диэтим. Онно арай ыйыппытым үчүгэй бааттык намчы баай наһаа үчүгэй хаар курдук, сайын курдук хоһооннордоох. Дьэ туһырдыбыт, ону дьарык ыытабын, хоһоон маннык суруллуохтаах, тылга түскүт маннык буолуохтаах диэн сөп. Онтон арай түмсүүбэр биирдэ арай хоһоон кэлбит. Кыраһалыырбыт. Арай аахтым. Аахпытым олох хараҥа уонна хоһоону аахтахпына били тугум айар киһиэхэ уйулҕа маннык хамсаан дьол хоһоон ис туругун көрдөрөн киирэн барар. Көрөн киирэн бараҕын сөп. Арай онно көрдөхпүнэ олох атын тыын билиннэ. Уонна эттим кыраһа бу маны хоһоону били хойутама кыргыттар өйдөхтөр диэн диската уруйдум. Сэрэйбитим курдук кыргыттарым суруйбуттар. Ити туох хоһоону ыытта? Наһаа ынырык хоһоон дии диэтэ. Сөп дьоно иннэ диэтэ манна кыыһым буллаҕына ээ диэтэ. Ээ оннук дуо диэтэ. Бэйэтин кытта кэпсэттим уонна баһаардым. Бу эн суруйдун дуо диэтэ. Мин суруйдум диэтэ. Токуйдаан бараммын ыйытабын эмиэ ханнык кэпсэтиэ. Эн хоһоонноргун осена ханнык бириэмэ бу суукка ханнык кэмигэр суруйаҕыный диэтим. Миэхэ наар түүн киирэр диэтэ. Сөп? Ону ити суруйаргытыгар эмиэ көрүнэр буолун. Ханнык кэмҥэ эһиэхэ хоһооҥҥут киирэрий? Сорохторго сарсыарда киирэр, олох сарсыарда үстүүр чааска киирэр, сорохторго бу күнүскү кэмҥэ, сорохторго эбиттэн киэһэ. Түүн киирэр хоһоонтон сэрэниэххэ наада. Тоҕо? Дьэ түүн суруйабын диэтэ уонна буоллаҕына арай уһун да уһун, ону ааҕан көрбүтүм арай мин олох ааҕан көрбүтүм удаҕан кутуруута. Удаҕан уонна кутуруу диэн бу олох ыарахан бу удаҕан буола дьахтар киһи буолар үһү. Боростуойдук эттэххэ дьахтар киһи айманыыта. Онон бастаан эмиэ өйдөөбөккө ыртым чөтүрдүк сылааста. Онтон олох онтукута улааттар улаатан истэ үһү. Аны буоллаҕына хоһооннорун көрдөрдө. Аны аны кинигэ суруйан эрэбин, кинигэбэр хайдах киллэрэбин, ханнык хоһооннору киллэрэбин диэн үлэлээтибит. Күн уонна ый иэйиигэ диэн соҕотох уонна бастакы кинигэтин таһааран баран бу дойдуттан күрэммитэ. Ол кинигэтин миэхэ үөрэ-көтө бэлэхтээбитэ. Онно көрсүбүтүм. Бастаан көрөрбүттэн олох ураты атын киһи, хатан хаалбыт хап-хара ыппырыган киһи кэлэн иннибэр олорор уонна кинигэтин уунна, үөрэ-көтө ыллым уонна саҥата өссө симик буолбут. Олох манна кулгааххын даҕайан истэҕин. Тыый бу хайаат хайдах ыйдьаан дьаһан дуу диэтим. Аһын ыйдьаан дьабын. Аны хайдах ыйдьаппын быраастар быһаарбаттар диэтэ. Ону хайдах эрэ чэтуора курдук мин эттим сахалыы ыйдьыккын ол аата сахалыын тэниэххин наада көмөлөһүөм сөбүлэһэр буоллаххына диэтим. Чордук сырыттыбыт хоһоон онтон был арай киирэммин бу кыыспын билээрибин арай аабатын көрдүм. Арай көрдөхпүнэ бу барыта кэпсээҥҥэ төгүрүллэр. Көрдөхпүнэ аабатыгар үс кыыс олороллор. Үчүгэй бу үөрбүтэ көрбүттэр онно ыйыттым. Хайа кыраһа бу хаһан түспэккүтүй диэтим. Аны ити кыһыллаата кафеҕа кыргыттарбын кытта үөр көрсөһөттөн диэтэ. Аны ээ диэтим. Онтон булана Дьэ билбэтим тоҕо эрэ маннык тастана көрбөтүм арай улаабаны олох туспа ыллым уонна улаатыннаран көрдүм. Кэлинтэн харахтарын көрөөрү. Арай көрбүтүм онно төрдүс киһи баар. Онно кыыспар эттим, бу хаскаан өйдөөн көрбүтүн дуо диэтим. Манна төрдүс киһи баар Дуо диэтэ. Ол өйдөөн көрбөккө сылдьар эбит. Онно көрбүтүм, уп-уһун баттахтаах олох былыргы үйэ дьахтара, улахан дьахтар олорор. Бэйэтэ көрбөт да Бэйэтэ көрбөтөх ааһа. Баҕар мин арыллан көрбүтүм эбитэ дуу, хайда эбитэ дуу. Миэхэ ол көстүбүтэ уонна олох ол дьахтар уруттарар диэн. Бу кыраһа буолбатах диэн били бастакы суруйуутуттан да билбитим. Уонна ону көрөөт даҕаны эппитим, кыраһа түүн суруйума диэммин. Биллэн турар, ити ити хантан кэлбитий диэн. Сөп? Итинник ити тылы кытта кэлэр. Сөп? Киһи айар үлэҕэ холобур мен хоһоон суруйуохпун наһаа баҕардым, манна хоһоон уруйуох, манна конча манна санаа бөҕөтө киирэр. Киһиэхэ күн устата буолуо дуо? Уопсайынан киһи өйүгэр санаатыгар аҕыһын бырыһыан санаа киирэр баар. Аҕыһын тыһыынча санаа баар. Бырыһыан буолбатах, аҕыһын тыһыынча араас санаа киирэр. Онтон 30 эрэ бырыһыана үчүгэй санаа. Санаа көрөн. Онтон атына барыта мөкү санаа, мөлтөх санаалар буолаллар. Ол иһин буоллаҕына хоруйарга ити айар үлэҕэ киирэн дьэ хоһоон суруйабыт ити чэпчэки баатык хоруйаллар. Сорохтор кэлин санаа түһүүлээх буолар биллэн турар. Онно кэтэниэххэ наада. Санаа түһүүлээҕи суруйан баран дьолох ол кэрчиккэ киирэн маннык баран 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 олох маннык түһэн хаалар дьоннор эмиэ бааллар. Олору көрдөхпүнэ сүбэлиибин хайаны. Тоҕо итинник суруйдун диэн. Ол аата бу киһини кэпсэтии наада диэн. Кэпсэтии кэтэр киллэрэбин. Олор миэхэ да дьарыкка кэллэхтэринэ кэпсэтии кэтэр киллэрэн бараммын киһи ылла даҕаны мин мээнэ хоһоон суруйабын дииллэр. Хаһан да мээнэ буолбат. Киһи уйулҕатыгар эн санааҕар, эн ис эйгэҕэр ол туох эрэ баар, эн ону этиэххин ол тахсыан баҕарар. Ол тахсыан баҕарар. Ол курдук бу чэ түүҥҥү тыын эйгэттэн бу тыл күүһүнэн, тыл иччитинэн киниэхэ ити киирэн хаалбыт. Ону тута кини билбэккэ хаалбыт уонна хас да хоруйан миэхэ киирэр диэн просто ону этээччи миэхэ ол кэмэр кулгаахха сибигинэйэр курдук диэн. Буолумуна оннук буолар. Ол күүс. Үчүгэй уонна ыарахан күүс диэн бааллар. Ити күүстэргэ бэринимиэххэ наада, итини араара үөрэниэххэ наада. Онтон чэпчэкитик суруйар буоллаххына то суруйуҥ гынан баран билигин ити хоһоонньуттарбар этибин туох диэн урукку классик суруйааччылар этэллэр, ити нуучча улуу поэттара да этэллэр, поэт диэн кэминэн олорор киһи. Эн хайдах кэмҥэ, хайдах үйэҕэ олороҕун, эн айымньыларын ону кэрэһэлиир, ол туһунан кэпсиир буолуохтаахтар диэн. Биһиги мээнэ бу мин суруйуохпун баҕардым, ону ол санаабын ханнараммын суруйабын диэн буолбатах. Бу суруйуу быыллыйыы уһуктаах. Бу суруйуу хайаан да ааҕааччыга тиийиэхтээх. Ааҕааччыга аны мээнэ ааҕааччы ылан бу дьэ наһаа чохоһон кинигэтэ биир сөбүлээтиим диэн гынан баран ааҕааччы уйулҕатын хайаан да таарыйыахтаах. Ол таарыйда таарыйыахтаах, ол таарыйан туох таарыйыахтааҕый? Ол таарыйдаҕына бу ааҕааччыны өйүн-санаатын уһугуннаран, билиҥҥи кэми дьэ кини атын хараҕынан көрөрүн курдук дии, атын хараҕынан көрөрүн курдук уһугуннарыахтаах. Оччоҕуна ол уһуктан баран хайыырый бу ааҕааччы. Дьэ уһуктан баран дьэ көрдө, бу атын эбит, бу дьиэ тоҕо маннык турар, бу өҥө тоҕо манныгый, бу киһи маннык сыыһа оҥордо диэн кэтээн көрөн уже бэйэтин тардына үөрэнэр сөп уонна дьоҥҥо үчүгэйи таһаара, үчүгэйи этэ, үчүгэйинэн сайа сылдьар ааҕаччы буолуохтаах. Оннук сыаллаах-соруктаах биһи поэзияны таптыахтаахпыт, поэзияҕа кыһаллыахтаахпыт, суруйуохтаахпыт диэн. Литературабытын сайыннарыахха наада. Сөп. Онтон ити көрбүппүт курдук кэпсээннэргит наһаа үчүгэйдэр. Ол эрэн бары санаархабыллаах, өлүүлээх, сүтүүлээх хайдах эрэ киһи санаатын түһэрэр кэпсээннэр дии. Ким эрэ холобур онно чэпчэкитик наар үөрүүлээх эрэ суруйар, ханнык эрэ ким эрэ бу маннык кэпсээннэрий дии. Онно буоллаҕына тоҕо бу курдук кэпсээннэри тоһуруйаҕытый санаа түһүүлээх? Эппитим курдук бу кэпсээн бастакы кэпсээннэрим. Мээнэҕэ этиллибэт киһи санаа кулута диэн. Ол аата тугуй? Эмиэ саҥарар тылгытыгар бу тугу эттим, тугу санаатым диэн хас биирдии тылгытын ыйааһыннаан, толкуйдаан көрөр буолун. Киһи санаа кулута. Мин кулут буолуохпун баҕарбаппын. Ол эрээри мин наһаа элбэх санаалаахпын. Үчүгэй да санаалар кэлэллэр, түһүүлээх да санаалар кэлэллэр. Киһи буолан баран, инчэйдээх киһи буолан бараҥҥын, биллэн турар, бу улуу эйгэҕиттэн тутулуктаах. Эн хайдах эйгэҕэ, эн мөкү эйгэҕэ санаа түһүүлээх эйгэҕэ сылдьар буоллаххына эйиэхэ оннук кэлэр үһү. Мин буоллаҕына бу бастакы кэпсээннэр тоҕо наһаа ыарахаттарый диэн бу миэхэ олох сүрэхпин, быарбын салгыы өссө көтөн дайан тахсыахпын таптыыллар этэ. Мин быраатым туһугар төһөлөөх уйулҕам айманан дэлби ытаабытым. Уонна бу сүүрбэччэ сылы, сүүрбэттэн тахса сыл курдук бииргэ төрөөбүт киһибин маннык сүтэрии миигин наһаа аймаабыта. Аны бу дьүөгэм оҕото эмиэ маннык баран хаалбыта наһаа аймаммыта, барытыгар бу аймаммытым. Бу хоһоонньукпар айманабын, барыларыгар айманабын. Ону ол аймалҕан хайдах тахсыахтаах. Дьүөгэҕэ баран кэпсээтэххинэ тахсар буолбатах. Ити кэпсээһин просто мин киниэхэ биэрдим, киниэхэ сүктэрэн кэбистим. Ону дьүөгэм просто истэн кэбистэ. Онон бүтэр, бу ханна да барбат. Онтон элбэх киһиэхэ үллэрэҥҥин бу биллэн турар санаа түһүүлээх гынан баран санаа түһүүлээхтэн эн толкуйдаан көр. Тоҕо маннык буолуой үөрэтэр. Холобур, оҕо буруйу оҥордоҕуна биһи хайыыбытый? Улахан буруйу оҥордоҕуна оҕону чыпчахайдыахха сөп. Чыпчахай үөрэтэр. Киһи ити аһыс гыннаҕына, били туох баар, билиҥҥи тугунан үөрэҕинэн, психосоматиканан эттэххэ, туох баар бу ньиэрбинэй тугун нейроннарын уһуктан кэлэллэр. Абата иитиэнди. Хараҥа кытта ыраһаара сырдыы түһэр курдук буоламмыт да. Эбэтэр туохха эмэ били саалла түстэххэ иҥин диэбит. Оннук курдук бу санаа түһүүлээх күүскэ киһи уйулҕатын хамсатыахтаах. Эн билигин тоҕойум наһаа нэс буоллубут. Дьон наһаа туохха да кыһаллыбат буолар. Барыта баар, барыта дэлэй курдук арай сөп. Уонна киһи киһиэхэ ким даҕаны бу киһи олоҕо хайдах салаллар, хайдах быыска олорор, ханнык кэрчиккэ, ханнык эйгэҕэ бу киһи олорон, бу чугата үөрэ-көтө олорохоччу. Бары наһаа үчүгэй олох толору дьоллоох, толору хаччылаах үптээх дьон буолбутаххыт. Киһи хас биирдии киһиэхэ кыһалҕа баар. Ол кыһалҕаны бу киһи үөрэ-көтө наһаа бу наһаа үчүгэй, наһаа дьоллоох дьэ кэрэ куоһадьар дуу, наһаа дьоллоох диэн оннук буолбатах. Бу киһи кыһалҕата туох кыһалҕалааҕый? Ону бу бары маннык буолун диэн буолбатах, маннык эмиэ баар диэн өйдүөххэ наада. Маннык олох-дьаһах биһиги бааллар. Биһи бу аттыгыта иһэ да аттыгытар бааллара, оннук кыһалҕалы дьүөгэлэрбит да бааллара буолуо. Оннук батталга куһаҕан кэргэҥҥэ түбэспит батталга олорор кыргыттар кистээн буолбатах баар. Ону билиэххэ наада, ону өйдүөххэ наада. Уонна олор дьэ бэйэбит эрэ кыаҕыран бараммыт дьэ мин баайбын, мин кэрэбин, дьэ мин үптээхпин, хаччылаахпын, мин кыахтаахпын дэнимиэххэ наада. Дьон кыһалҕатын өйдүүр, дьону сатаан таба көрөр буоларга диэн сөп. Билигин бу дьэ ол ытыы-ытыы аахпыт ааҕааччыларым бааллар. Харах уута тоҕо таххарый? Эн уйулҕаҥ хамсатта. Аны уйулҕа хамсыыр уота тугуй? Ол ото эн туох баар бу өйүн-санаан, этин-сиинин барыта хамсаата, барыта уйуһуйда. Тоҕо уйуһуйда? Ол ата эн мантан бэйэҥ бэйэҕит сыаннааҕы буллуҥ. Ол эйин таарыйда. Эбэтэр кимҥин эрэ санаатын эйинэн өҥө бу, бу кинигэ нөҥүө эйиэхэ кэллэ, эйинэн өҥө ол кимиэхэ эрэ барда. Оччотугар эн аныгыскы бу кинигэни кэпсэтэргэ олох атыны кэпсэтиэм диэн. Ийэ хайа хайдаххыный, оҕом хайдаҕый диэн дии. Инник кэпсэтэр буолан. Оннук санааттан, уонна то бэйэм бу чэпчэтинээри санаа бу санааларбар кулут буолан ыарахан салгыы мин көтүөхпүн баҕарабын. Онон билигин бу ааҕааччыларбар бу бэйэм олохпуттан тус бэйэм илэ чахчы харах уулаах кэпсээннэрбин, харах уулаах турукпун сырдатан эрэнэммин, ааҕааччыларбар эрэнэммин таһаардым. Уонна ааҕааччыларым онтон наһаа хомойуман, наһаа баалааман, үчүгэй сырдык кэпсээннэр баар буолуохтара, мантан эмиэ тахсыахтара. Аты бу иккис кинигэ аатын былаанныыр иччэҕит, ону кыратык сэгэтэн ааҕааччыларбытыгар эмиэ көөчүктүөххэ, туох туһунан буолуоҕай? Иккис кинигэм былаана хорор ааҕааччым бу тоҕо бу кинигэ урут таҕыста, ону аахтаҕына этиэҕэ, оо, бастаан бу кинигэ таххыбыта буоллар диэн. Дьэ, туран бу били киһи хайыыр дьэ. Образтаан эттэхпинэ була маннык. Холор иһи ыалдьытты кэллэххитинэ, дьэ ыалга киэрэгэнэ дьэбээтин көрөнөҕүт, тэбэнэҕит игин дьэ. Ол курдук мин бу тэбэнним. Дьэ бу ыарахан санаабыттан тэбэнним. Билигин дьоло атыннык көрөммүн, ааҕааччыларбар атыннык таһаарабын сөп, таһаарарбын баҕарабын. Туох диэн хас биирдии киһи ийэттэн төрөөн кэлбиппит. Ийэбит иһигэр үөскэх буолан үөскээн сытан бараммыт биһиги тоҕус ыйы үөскээн айылла илиибит атахпыт харахпыт өйбүт-санаабыт дьэ айыллар кэмигэр дьэ ол онтон саҕаланар иккис кинигэ Дьэ мин ийэм иһигэр сытаммын дьэ тугу санаабытым, толкуйдаабытым. Дьэ баҕа кытта фантастическай да оҕус буолуо үһү. Көр бу үөскэх саныы сытар сөп уонна барытын истэр. Дьэ бу ийэтэ туох диэтэ, аҕата туох диэтэ, кинилэр тугу мөккүстүлэр, туох эйгэҕэ олороллоруй? Ол саҕаланыаҕа, ол кэпсэниэҕэ, онтон дьэ бу улаатан ситэн дьэ бу оҕо төрүүрэ кэллэ. Дьэ оҕо төрүүрүгэр кэлбит дьэ ийэ туруга хайдаҕый уонна оҕо ийэ. Дьэ ону ити арыйа сатаатым сөп. Дьэ таххан баран бу күн сиригэр кэлэн айыллан кэлэн дьэ этэбит дьэ наһаа үчүгэй дьэ орто туруу бараан дойдуга күн сирин көрбүтүм диэн дьэ этэбит дьэ онон кэлэн дьэ күөрэс гына күөх окко төкөнүс гынным диэн ичибото уорстаан этэбит дьэ мин төкөнүс гыныам диэҕэ этэ диэбит курдук сөп Өссө баалнайга диэтилэр ханна диэбиттэр төһө дьиэҕэ төрөөбүппүн диэн. Ол да буоллар. Аха мин төкүнүс гынан уонна буолла дьэ оҕо кэлэн баран дьэ били ытыыр бэбээрэр уонна бу саҥа кэлбит ийэтин иһигэр сылдьар эйгэтэ уонна бу олох олорор кэлбит эйгэтэ олох атын-атыннар. Ити иккардыгар бу киһи оҕо үөскээн кэлэн эйгэ эйгэни кытта бу били нуччалыытака переход ти из другого мира в другой мир атын эйгэтин атын эйгэҕэ кэлии итини хайыахпын хаҥарон сөп били этэллэр дьэ билигин ити үөрэтэннэр билэн психологтар этэнэллэр психосоматиканы быһаараллар дьэ хайдах эйгэҕэ кэлбиккинэн хайдах эйгэттэн кэлбиккинэн диэн Ону бэйэбит дьэ ол иһин билигин төрүччүлэрин тоҕо төрүччүлэрин хасыһаатыыбытый да дьэ хантан кэлбиппин ийэм хайдах этэ аҕам хайдах этэ аймахтарым хайдахтарай ийэм аймахтара аҕам аймахтара хайдахтарай диэн ону билэ сатыы билигин саамай үчүгэй туох баар условия барыта баар һэ ол гынан баран тугу эмит буллаххытына үөрдэххитинэ дьэ бэйэҕитин кэтэнэн дии аха дьэ бу кыыс оҕо төрөөтө дьонтон салгыы кини олох олорон киирэн барда үөрэнэ оскуола Чэ дьэ барыта үһү баран иһэр. Ити кинигэлэр ол буолуоҕа. Чэй. Онтон Акулина Михайловна дьэ күн сиригэр төкүнүс гыммыта бэҕэһээ. Кулун тутар ахсыс күнүгэр эҕэрдэлиэххэйиҥ. Уонна бу айар кинигэ кыһатыттан кыракый сэмэй букеппытын биэрэбит. Билэн тураммыт. Оннуттан иккис кинигэҕитин Кэтэһэбит. Онно буоллаҕына, тутаҕыстаҕына биллиэ буоллаҕа дии. Билигин оттон ыалдьыттарбытыгар тылла биэриэххэйиҥ, эҕэрдэлиигит дуу, кинигэ туһунан санааҕытын үллэстэҕит Миэхэ тыл биэрэбиний? Дьэрэ? Баҕа санааҕытын этиэххитин сөп. Наһаа сэмэй ыалдьыттардаахпыт бүгүн. Сороҕор наһаа кудьаа-будьаа тыл этэр дьон баар буолааччы. Аҕай уонтан аҕай ыйтаах Дьиҥэ бастаан билсиһэрбитигэр биһиги улаханнык бэйэ-бэйэбитин кытта кэпсэппэккэ сылдьыбыт дьоммут. Ол гынан баран бу бүтэһик сылларга олох чугаһааммыт, бэйэ-бэйэбитин өйдөһөммүт хайдары сылдьар курдукпут. Наһаа интэриэһинэй биир туспа. Иккиһинэн былааны ити кинигэтин ааҕа олороммун сорох моменнары мин бэйэм олохпор эмиэ майгыннаһаллар. Дьиҥэ, кинигэтин аахпыт дьон бэйэлэрэ да өйдүүллэрэ буолуо, инник түбүктэр хас биирдии дьиэ кэргэҥҥэ, хас биирдии киһиэхэ син биир баар буолуохтарын сөп. Кини былаана бэйэтин олоҕун олорбут киһи ааҕааччылар этибит. Бэйэтин олоҕун көрбүт киһи, бэйэтин олоҕун олорбут киһи баар атыннык олорбута буолуо. Айгыына хоруйбутун курдук буолбатах. Ол гынан баран ити Айгыына бэйэтэ эппитинэн кырдьык хас биирдии киһи бу маннык түгэн буолуон син хаһан баҕарар, кимиэхэ баҕарар диэн эмиэ өйдөбүл баар буолуо. Ол иһин балаана дьиҥэ Айгыына кинигэтэ үөрэх, биһиэхэ үөрэх. Хас боростуой киһи наһаа инник аһаҕастык атын киһиэхэ кэпсии суоҕа бэйэтин. Кини дьиҥэ бэйэтин арыммыта эмиэ үчүгэй. Ол арыммытынан холобура кини бэйэтин айылҕатын арыйбыт дии саныыбын мин холобура. Тоҕо диэтэххэ ити кинигэтэ аһыллан кинини бэйэтин босхолотон ити ыарахан өйү-санааны тута сылдьыбытыттан син биир кыратык босхолообут буолуохтаах, чэпчээбит буолуохтаах уонна билигин уже Кинигэлэрэ даҕаны, айымньылара даҕаны, хоһоонноро даҕаны уже кыратык уларыйан иһиэхтэр. Саҥа суол арыллар. Саҥа суол арыллар. Биһиэхэ бу саҥа ыалдьыт холбоспута. Пожалуйста, Саана түмсүүгэ кэлэн баран билсибитэ. Үрдээх тыллаах-өстөөх үчүгэй көрбүт этэ. Ол иһин бэйэм кыратык маннык хоһоон суруйбута буолар суруйар этэ. Таһанаабын сарсыарда киирбит. Эн эһиги айгына бүтэрин үчүгэй бит сарсыарда киирэллэр. Ханаа киирэрин бу диэн курдук буолар. Конечно, сааһыта суох онон үөрэнэ киирбит. Үөрэнэ киирэн баран доктор үчүгэй рифмания тутус диэбитэ хайдах эрэ табылла сыспыт Ол иһин пока сынньана тахсыбытым. Пока тахсан бараммын көҥүл көҥүлбүн дии-дии маны туох эрэнэ аһыым да. Онтум били били кини үөрэппитэ уже туга баар эбит. Хаалан хаалбыт туга подсознаниены түгэҕэр кэтэх өйгө хаалан хаалар эбит. Оказывается, аны билигин уже тутуһабын. Аны редко редко көрсөммүт аны хайыбын аахтарабын тугу да аһарбат пока. Аны эрэх турах сананабын сэргэ баран иһэбин быһылаах дии. Бүгүн ити кэпсээни ис хоһоонун пока ааҕан иккибин тэпсилиирбэт диэнэ. Ис ылан ааҕыахпын баҕардым. Ис баҕарым истэн бараммын сөп. Уйаммын аахпатым араһа кыырым буолуо дии санаатым сөп. Чүүчүндээх кини айыт гына өйүгэр манна боростуой киһи өйүгэр түһэр гына наһаа үчүгэй кэпсээтэ. Ону миэхэ Айгыына диэн ааты биэрбитэ кини. Айыына буола сылдьыбытым. Айгыына диэн тылдыыр билиҥҥээҥи баар пока. Биэс хоһоонум төрөөбүт дойдум Балаҕаччым кинигэтигэр тахсыбыта. Ону мин хайдах эрэ Киэҥ буоҥ маннык куйаары иһин суруйабын, нэҥири иһин суруйабын, орохтор эмиэ кырдьык өйдөөбөттөр энергия иһин маны хайдах хапсыһын. Наасык ити кыраһа диэн кэпсээбити хайдах Наасыка остановка сайсаар тыыныгар остановка турабын сэ. Нары көтөхпүнэ күн маннык тыгар уонна ол сүүрээнэ кэлэр арай манна. Аны кыраһа хаар курдук. Кыраһа хаар оказывается оҕо маннык чап-чараас буолар эбит. Ол үрүҥ көмүс курдук ылар Наһаа үчүгэй ону санаатым ити. Чиччигай хаатылдаа дии. Ону көрдөрбүтэ этибит олох махтанны баҕайы айылҕалар. Наһаа үчүгэй көстүү. Ити курдук айгынаттан тирэҕэлэммин, кини үөрэтиттэн туоҕаламмын күүс ылынаммын билинээн дьон ону хоруйа сылдьабын. Эйиэхэ баҕарабын бэйэ күннэн итии истиҥ эҕэрдэ, өссө даҕаны дьоҥҥун-сэргэҕин үөрдэн бэйэҥ туоххуттан айымньыларгын таһаара сырыт, айымньылаах үлэни, тус олоххор дьолу-соргуну баҕарабын. Барыта этэҥҥэ буолуохтун. Махтал. Бэртээҕэй айымньы туһунан Бу айгынан эмиэ сиэрдиинэн олороммун эмиэ олох атыннык көрдүм. Кини кинигин искитин мин чахчы хоһоонун сөбүлээн ааҕар эбит буоллахпына бу билигин кинигэтин бу билистим. Онон Айгына туспа буочардаах суруйааччы буолла, буолла диэххэ. Онон эҕэрдэлиибин. Уонна дьиктитэ диэн Айгына буллаҕына бэҕэһээ олорон төрөөбүт күнүгэр миигин ыҥырбытыттан эмиэ үөрэбин. Онно кэпсэтии баар этэ. Онно арай олорон эрэ этэр, «Оо, миигин биир ыраахтан хотуттан эҕэрдэлээтилэр» диэн үөрдэ аҕай. Уон ис сүрэҕиттэн үөрдэ онно билбитин билэр да киһитэ буолбатах эбит. Кини ааҕааччыта эбит. Аһаа бу мин онтон эмиэ наһаа үөрдүм. Айгына холобур бу айманаан эҥин дьону ыҥырар киһи буолбатах. Кинини чахчы хоһоонун ааҕар, кини тылыгар итэҕэйэр, кинини эрэнэр дьоннор бу мустан олорорбут буолуо дии санаатым. Өссө да үөрүүлээҕэ баар кини «Оо, мин бу көрсүһүүм буолар, маннык буолар» диэн кэпсии ыга-тоҕо сылдьыбат идэлээх. Онно чэ кини көрөбүн ээ, бу чахчы бары кинини олус убаастыыр, ытыктыыр, бэйэлэрэ туспа айылҕалаах, бэйэлэрэ туспа айдарыылаах уонна маннык кэлиэхтээх да эбиппит буолуо. Бу баар саамай үчүгэйэ. Холобур, Кинини таба көрөн, ол ыраахтан даҕаны хотуттан киниэхэ эҕэрдэ ыытарын да санаан көрүҥ. Бу дьиҥнээх айылҕаттан айгыына холобур этэр дии, киһи уйулҕата диирдии. Ити уйулҕатын уйулҕалар хамсаабыт, чахчы айгыына буочарыгар киирбит, сөбүлэспит дьоннор буоллахтара дии. Онон мин Айгыынаны бэйэтэ олох өссө төгүл бэлиэтиибин, туспа буочардаах, өссө биллэрин иһиэ. Уонна олус хорсун ийэ эбит. Ол иһин мин кинини бу тэпсиллибит сибэкки диэн киһи холобур эдэригэр хаалаабыт дии саныыбын өссө. Оруктар автобиографическай кэпсээннэрин холобур чэ бу үлэлээн бүттүм, олорон бүтэн эрэбин игин диэбит дьоннор пуруйан хаҕалааччылар толкуйдуу толкуйга эрэ баар. Онтон Айгыына олох эдэригэр бу бүөһүн саас диэн олох эдэр саас боһуруйарга алта уонугар да буолбатах, бүөһүн биэһигэр да буолбатах. Бу үчүгэй кэрэ сааһыгар бу хаҕалаабыта биһиэхэ холобур буолар. Мин холобур эмиэ маннык кэрчик кэпсээннэри төбөбөр бааллар этэ. Ол аата эмиэ Айгынаны тоҕо эрэ миигин Айыы Тойонун булуһуннарбыт, киниттэн үөрэн диэн буолуо. Миэхэ эмиэ итинник бааллар уонна бу биир сүрүн болҕомтобун уурарым диэн бу холобур эн кэлэн кэпсээтиҥ дии киниэхэ үөрэнэҕин, киниттэн сүбэ ылаҕын. Бу бэйэтэ кэпсээтэ дии холобур ити кыраһаны кыраһаны эмиэ истибит курдук аахпыт курдук эбиппин. Ити интэриэһинэйдик уруйдьонор мин наһаа көрөн ааҕабын. Ону бу барыта болҕомтотун, хараҕын хатыыр эбит Айгыына оннук дьоннорго. Онто баар саамай үчүгэй киһи быһыытынан кини болҕомтолооҕо уонна кини өссө инникитин сайдар, кэскиллээх уруйааччы буоларыгар итинник болҕомтолоох эбит диэн этиэхпин баарым. Онон мин эрэнэбин, итэҕэйэбин олох чахчы олох туспа ураты буочардаах, туспа көрүүлээх, уонна олоҕу даҕаны кырдьык буһуруйбутуттан көрдөххө кытаанах олохтон саҕалаабыт олохтор олоҕун наһаа ыарахан. Ити Шибати бэйэтэ эттэ дии, мин бу кэпсээмминэн мин туох диэтим ити санаа кулута буолбаппын, маны мин саҕалаатым манан, онтон дьэ билигин баҕар сырдык туохтар кириэхтэрэ диэн айымньылар. Ол иһин кини кэпсиирин да киһи олох истэн олоруох курдук. Киниттэн киһи үөрэниэх курдук. Ол иһин бэйэтэ наһаа сэмэй буолан маны ааҕыҥ иин диэбэппин. Бу наадалаах дьоннор булан ылыахтара кинини. Наадалаах киһи хайаан да булуоҕа, сүрэҕэр киллэриэҕэ диэн олох бэйэм оннукпун ол иһин бас бэринээччибин кини суруйуутуранан өссө төгүл бу наһаа үчүгэй көрсүһүүнү тэрийбиккитигэр айар эһиги айар издательствоҕа эһиэхэ махтанабын маннык наһаа үчүгэй издательство баар эбит онон бу Айгына ны булан эһиги таһаарбыккытыгар маннык суоллаах суруктаах бичиктээх киһини эһиги билсиһиннэрэргит бу эһиги үлэҕитигэр эмиэ кэлин улахан буочар буолуо дии саныыбын. Махтал. Айгына кини аймахха буолбутугар бэйэтэ кытаанах санаалаах да төһө нарын кыра буоллар Оттон айар үлэҕэр эмиэ биһи улахан ситиһиилэри баҕарабыт, суруйааччылар баар буолан биһиги кыһабыт эмиэ баар. Оннуттан этэр буоллахпытына эфирбытын түмүктүөххэ уонна өссө салгыы этэр буоллахпытына этиэхпит сөп. Бары көрбүт, кыттыбыт көрөөччүлэрбитигэр улахан махтал, запиһин манна хаалларыахпыт. Уонна Акулина Михайловна этэрдээх буоллаххытына түмүк тыл эбэн кириэххэ уонна эфирбытын тохтотуохха. Күндү ааҕааччыларым, онон бүгүн миигин кытта киирэн сэһэргэһэн, мин этэр эппит тыыммын, уйулҕам саҥатын иҥэтин, кутум үөрүүтүн үллэстибиккитигэр барҕа махталбын этэбин. Махтал көрсөххө диэри.